Assalamu alaikum, keén asó báiyain ókkol? Keén asó gurufór báiyain ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, gom asó né? Gom asó buli acá gorír. Ó bái, Bangladecór hotá, añárar ferecanir hotá hoóite hoóite bodda añára mori zaigói, báiyain. Bangladec ítarar ek zora borabor añáráre zulum gorá eri dibó né, honódin nodibó. Haiwanor fua uggúa asé diya, lamba lamba midiya ma tani tani Daktor Holilor hamani Ruáingga koumolla beci ham gorér. Abu Ammarore eri de félaibo, fólana gorér, dosna Holilor haman bóle zenar fua zena, haiwanor fua. Ar uggúa asé zenar fua ya, innissa zenar fua ya. Idor mazé koumore decót loi zaiyóre bóle, ruza aiyér de bade ruzar mazé tuáñrare, tuáñrar baf dadar hobor ziyarot goráibolla loi zaibo de haiwanor fuain ókkol. 500 kuthi miliyon thiañ ekkuare der bosór, dui bosóror bútore loi giyé hoddúa dholar thiañ. Buijjó né, Bangladecóttun. Tui yián de Bangladecór mamala, Bangladecót zogói. Etolla hoóidde, e Tarek Zia, Tarek Zia, Marek Zia, hoddin beggún kutta ókkol, kutta, kutta, un beggún kutta ókkol. Ei lóti zindigi bór Ruáingga koumolla ham nogoríbo, buijjó né? Boóut zonottú eçé hoóbi, Bangladecór muhálef kiyólla hoór, Bangladecór muhálef nohói ki goitté bazi? E Bangladece añáráre aiththá zulúm goijjé né, aiththá zulúm goijjé né. Zedún hók zamator báiyain asé, beggúnore maijjé. Arekkán gollot óiye de ki, hók zamate e rahám gorár mazé añárar beci luksán beci ói giyé goi. Iín kutta ziín kuñir asé, yá tabber fuain tabbe ókkol, zenar fuain ókkol, bura nosolor koum ókkol, iínore dóri dóri zodi foñtor mazé dhais dhais berais gorí gorí furai felaito, tabbe bóle mari nofaré bóle. Haiwanor fuain hoddúr zuún tabbegiri goríya, tabber baf ókkol, tabber nosol hándan asé de na. Buijjó né? Tabbe unore rakí fura decór mazé eddigín fosad, eddigín fitna óiye de, buijjó niya? Aijja tabbe un zodi dhang, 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 zuún zasugiri goré, zuúne Mogor fuare dalali goré, zuúne mukbiri goré, zuúne katili goré, endilla koum ókkol zodi tabbe Bormar mazé hótom gorí fela zaito, Bangladecót hótom gora zaito, aijja eddigín luksán no óito. Toi Bangladecór hókumot óilde yattú munafek, haiwanor fuain ókkol, munafek, katelor fuain ókkol. Ya ki hókumot, ya asé íba, ki nissa, ki Kholilur Rahman amole. Í beggún ki Awami Ligor munafek gunda ókkol. E Ruáingga koumolla zindigi bór ekkán ham bála ham goijjé de sóge no deilam de ebbe zindigi bór. E Ruáingga koumore zikká faikká marer, zikká faikká ziyól der, zikká faikká fáñci der, zikká faikká koros faiyar der, e zindigi bór ín gorér diya. Etolla hoóidde añárar hók zamator báiyaindor hono bái zibá asé, íbare hono eri dibo diyo no ni. E ziín BNP, Awami Lig kutta ókkol asé, beggún katel ókkol, beggún katel ín. Íne añárar hókore no sa, añárar cántire no sa, añárar dec no sa. Ín Israilottún aró hóraf koum ín. Buijjó né? Te eçe bútore añára Ruáinggar fútore Israil goli táikke diya, e munafekor fuain ókkol, tuai tuai thiki thiki berais gora foitto, toi añárar dec cánti óito de. Buijjó né? Inor uore Allar laánot, Allar laánot, Allar laánot inor uore. Hasbunallah ni'mal wakil. E inolla buli, ó bái, añára hono dec no faiyum né? Ar muúntu añára mane Awami Lige en goribo, BNP en goribo, Tarek Zia en goribo, hodi hotá hoó diya, matá tatá gotgora bere sói no fari. Buzí faijjó buli acá gorí, meherbani gorí nizor hók nize zettóra mare ettóra faille failla né, no faille ar ekzonor acá yó no goijjó, ar ekzonor fuáñre talo no goijjó, uite en goribo, uite en goribo, bazi añárálla honodin no óibo enoti. Zodi Zomat aito añárálla buli 95% añárálla buli rasta hon ekkán ói aito age Allar dua. Yá no óibo, beggún katel ókkol, beggún jahel ókkol, beggún munafek ókkol.